saan maupay sayaw. Kay kung hi ikaw an matukahan, sang kay waray kagud kalugian, kay an imo abilidad hin pagsayaw ikikitaan. Salit madi-padi hala pagsarayaw la kita, ang kalipayan ngan karisyuhan padayon. Sige iandam na itun iyo igarala, punbog pa ito dali pagpasukli na. Pag-aro andam la kay bangin masunod ka na, yanahin pagsayawhan tukar nga kuratsa. Pagtawagahan ngaran mo kinahanglan listo ka, dali kay masunod pa itong iba. Samtang mapasok-pasok pa ato na tikangan, ayaw kita pag inalang-alang, kayan mga oras bulawan, pahimol si ini nga higayon. Kay kung maghininay-hinay ka pa, hasta nga mauunahan ka, at impulso na dalain lugod iton makakadara. Salit sangkay, ayaw pa urhi, para diri ka maalkansi, kakaragan imo ginbayad, kundi matuman ang imkaruya.